Tang hadin si genta hadin bau presiden kari Amerika Donald Trump ulapan bena bakat mah pedang kari Iran bat Israel kalakut Henry pause ketika jingben bena cung Donald Trump kala pulam nak ban hak ban nakali yang cekari Iran kala ther namding ya kari Israel bat kala ther ketika jaka ya kabala tip kerteng mata ka Beersheba hak papalat saungut kimen sembreu kila klat asyan bat palat arp hong ngerpat kila men saujur hapo kari Israel kumta bitar klep kari Israel ya kane ka jingpen ken jang kari Iran hak bakari Israel amba ka subitar Henry kalapan pai kela dikinam ding ya kari Iran bat kari Israel kali oban ter nam ding no hajakasna nuklear cakari Iran kata hajan nang ba Teheran hak bakari Israel kalakam ban nakane ka jing ter nam ding jongka khat saungut ki scientist cakari Iran kilaklat hasyan de kumta kane ka jing ya kawang keti kerwait ketin pedang kari Iran bat Israel kalanang yat biang-biang syakmat bat katmaru kalanang yat biang-biang syakmat hakaban na kalian cakari Iran kalaong balada kari Israel kam sange ningkong kari Iran kanum sange suara bat kumju na kalian cakari Israel kalaong balada kari Iran kam sange suara kari Israel kanum sange Donald Trump ulah bitar ulah snosi halor kani ka jingpen ken jangkine ki arliang mamla hak ba ulaang wala dap pen bena nadu prabejemen step hak arp sautrik benai jun usnam arajar arpusan bakat ma kalakut Henry kumno kini ki artli kiri kidang pen ken ya katai ka jingpen bena kumtan nakaliang cau Donald Trump ulah snosi halor kani ka jingle jangkine ki arliang mamla